Omujumbe w'ebunge ya Burabu Mosike Patrick Kibagendi Osero nigo aboririe mugusi kugenderera gochamo eri kunyara kaba bakweroberia gesiasa boigo niganyara kaba gakwandra igoro yekemeri gechaya namone bonus yo yanyara kaba kubwatokwa amatuko amake aitire ase boigo anyara kaba gakoenekia gose koporia omosike Freddy gose Dr. Freddy Okengo Matiang'i agendera gusirwa ase eganga yaye yokuriye kero kyoborai bwense asobo chale barne bo mwaka bwa 2025 Yasa yaitu omugako yo Raila narere ruiga ne sauri abantu bamwabo bamutatete bakamubwata onde tayorenge komurama onde tayorenge komupinga bono na into karoto gotengo mugusi abamo mbobe twako anagaki no because Kalonzo nabwata abantu baye Raila nabwata abantu baye Rigati kachako n'abantu bae na ito abagusitwana kwa bamase bekera ODM nkego bekera nyagete nkego apana bone ngakiye gotogote bagatoko biginte kemo twagaje nyombe yemo tobe ko muntu ime omuntu oyomo omuntu okujikobeka ime nakiakorokwa taracha nguchare naendo nyogoro musacha kenda kisiga ali town gatigati otene ne capital hotel gatiaria onye koro musacha odemati angimbusa tumanyanga naye no musacha sababu hatuwezi kufuata watu wengine kila wakati. Hii ni wakati yetu ekiakabere ekio mailo tinko waza kukwana mangana ya bantu muri batata kitingina kuwana wikangwa na mangana ya bonus bonus ngi mwali niwete mwali bonus ngi ya pi iko maneno hapo inaendelea ntenaonde bunge gari bill nere to kuchwetie wiki egocha oyo tayete kogore chayane